Nyang lôn peumulia Teungku host dan rakan-rakan nyang na di ateueh maupun nyang di miyueb. Jadi, peujuangan Aceh nyoe, Aceh Merdeka nyoe, bagi ureuëng-ureuëng nyang istiqamah, nyang mantong istiqamah, nyang meungaku droe bansa Aceh, nyang di luwa maupun nyang di dalam Aceh, nyang mantong seumike keu aneuëk cucoe bansa Aceh. Kareuna na ureuëng nyang hana istiqamah dalam peujuangan Aceh Merdeka jeuet neukalon dalam, peukheun, mungken dalam lingkungan geutanyoe maséng-maséng. Keutika takalon watée na hareuta hana geupike lé untuk peujuangan Aceh Merdeka. Keutika na jabatan atau pangkat hana geupike lé untuk peujuangan Aceh Merdeka. Nah, keutika ka seunang geuanggab geuhnyan ka na péng ka merdeka. Padahai tujuan peujuangan Aceh Merdeka kon untuk uroe tapeujuangkan, tapi untuk aneuëk bansa Aceh, untuk aneuëk cucoe geutanyoe, supaya geutanyoe mangat meuhase dan bék ipeugah lé aneuëk cucoe geutanyoe singoh keutika tanyoe ka tan lé, ureuëng chik lôn hana jipeujuang dilée, seandai jih jipeujuang dilée ka awai merdeka. Nyoe ka itinggai beuban bak tanyoe untuk tapeujuang lom. Bék sampai lah jipeuteubiet kata-kata meunan oleh aneuëk cucoe geutanyoe keutika geutanyoe ka tan lé. Maka jih, keutika geutanyoe takalon, pakon jeuet tapeugah meunan? Tanyoe na huköm sigohlom Indonesia ipeugah merdeka, tapi tanyoe ka na huköm, huköm meukuda alam al-asyi seusuai Al-Quran dan hadis. Dan jinoe ka dipakai di Malaysia, di Brunei Darussalam, nyang 100 persen mungken huköm nyan di Brunei Darussalam. Nah, bahkan geutanyoe huköm nyan na cit dipakai di Thailand, daerah Patani. Nah, keutika daerah Patani dan Yala nyan daerah ureuëng Muslim, daerah geutanyoe keutika watée tasebarkan agama Islam dilée. Bahkan Jawa tanyoe tasebarkan agama Islam dilée trok u Jawa. Tapi jinoe ka tanyoe ka tinggai di likot, ka dijajah oleh geutanyoe oleh Jawa nyan, sehingga geutanyoe nyoe ka lagée manok uteuen. Payah takireuh keudroe, payah tamita keudroe. Sehingga bak PBB nyan Teungku Fajri ngon Teungku Hanis ka trok keunan. Sehingga watée dikalon keureutah Free Aceh, Free Maluku, Free Papua, alergi awaknyan. Karena dianggap awaknyan lagée sidang bak geudong, peukheun DPR atau bak geudong kepresidenan, sehingga hana mampu dijak keudroe, yue jak bak sekuriti, yue jak cok bak sekuriti. Nyoe nyang saboh, sehingga deuh kiban perilaku daripada pemerintah kolonial Indonesia nyoe keutika di PBB. Karena keubiasaan di nanggroe kolonial Indonesia meunan, sehingga ureuëng ditindas, dibunuh, dipoh, hana geureupeugah, pokok jih segala bentuk mafia premanisme nyoe na teujadi di nanggroe kolonial Indonesia nyoe. Bahkan di Aceh keudroe, keutika geutanyoe takalon, jinoe 30 juta untuk tambang méuh, nyan hana itamong lam APBD ataupun dalam kas daerah, tapi untuk pribadi, untuk oknum pribadi. Bahkan minyeuk di Aceh keutika dipakai balkot, mereka bermain dalam balkot nyan, sehingga minyeuk nyan dipeubloe keu tambang-tambang sehingga sampai kaya. Pakon ureuëng takalon kaya, padahai méuh nyan dipeumain oleh pihak-pihak, oknum-oknum nyang TNI Polri nyan untuk mita keuntungan untuk dipeubloe minyeuk nyan kepada tambang nyang melakukan pengerukan emas beku. Sehingga nyoe keuh geutanyoe bansa Aceh hana sadar. Karena pakon, hase geutanyoe icok laju. Premanisme nyoe berkembang laju. Karena pakon, huköm di Indonesia nyoe huköm 1945. Karena huköm nyan hanya berlaku untuk kaum bawah mantong. Ureuëng barôh, ureuëng miyueb lagée sikin. Jadi, huköm nyoe tumpôi u miyueb, peukheun tajam u miyueb, tumpôi u ateueh. Nyoe keuh huköm-huköm kolonial Indonesia. Sehingga jeuet nego dalam huköm nyoe keutika watée na péng, meunyoe na jabatan. Jadi dipeugét dalam pasal juncto, di pasal JO nyan dalam bahasa, peukheun huköm juncto atau JO. Tulisan jih JO, tapi dibaca juncto. Nyan pasal-pasal perubahan untuk dibela sidroe-droe ureuëng. Keutika dibela sidroe-droe ureuëng, maka jih dipeugét pasal penambahan atau pasal revisi deungon juncto. Nah, beda di nanggroe Belanda keudroe. Belanda hana ipakai lé huköm 1945 nyang dijalankan di kolonial Indonesia dilée, sehingga awaknyan ka peukheun ka merdeka. Arti jih meunyoe dipakai huköm nyan di nanggroe Belanda, maka Belanda keudroe, bansa Belanda keudroe teujajah, maka huköm nyan dipakai. Sehingga di Belanda, peukheun penjara payah tôb, dua boh penjara nyang payah tôb. Karena hana lé penghuni. Angka kriminal, angka keujahatan nyan 1 persen sagai. 99 persen, 1 persen nyang keujahatan. Sehingga payah tôb penjara. Di Denmark meunan cit. Penjara nyan payah tôb, payah peugöt teumpat rekreasi, sehingga nyan sebagai monumen bahwa nyoe penjara dilée untuk ureuëng-ureuëng nyang kriminal nyoe teumpat penjara. Dipeugöt teumpat rekreasi sinan, sehingga teumpat meu'en bola segala macam dipeugöt di dalam komplek nyan untuk mengenang bahwa nyoe payah tôb karena hana lé penghuni. Meunan kheueh nyan nanggroe kafé, kon nanggroe ureuëng penduduk Islam, nanggroe kafé kiban jroh. Tapi di nanggroe ureuëng nyang penduduk mayoritas ureuëng Islam nyoe, undang-undang jih undang-undang jameun ka expire nyoe bahasa geutanyoe takheun, hana expire, hana update. Goe ka update. Ha, meunyoe undang-undang tanyoe, undang-undang meukuta alam al-Asy sesuai Al-Quran dan hadis Nabi, nyan hana expire. Nyan adalah terus-menerus jih. Ya, meunan dari lôn bacut, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo, dan tunggu kita nyang ka neupeusampoe lé droeneuh. Bak droeneuh yue Teungku Lapée 5 minét. 5 minét lapoe yue. Nyoe dakwah Aceh Merdeka. Menurut nyan kan, hai tanyoe hana anggaran, geurot live TikTok kan. Nyan na anggaran, ka daya kampanye lagée awak nyoe. Teurimong jroh, jroh bak ureuëng laén di ulée kubiu bah. Upeng rukok lé teuba. Jai. Ka teuingat lagoe rakan. Peugah haba droeneuh aju Teungku Miteue 5 minét tapo peugah Teungku Biu. Oh, 5 minét tapo. Silakan Teungku Komite. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, meunyoe bak lôn, alhamdulillah, lagée rakan peugah nyan, tapi tanyoe uroe nyoe tameusaboh droe. Andai kata tameulakée doa tanyoe, tameulakée bak Allah, supaya geutanyoe rakyat Aceh beumeusaboh. Oh, nyang han tem ka keuhan, tapi bék teumpat geuganggu geutanyoe mantong. Geuneuduek lagée neuduek droe geuh, geujaga ripah droe geuh. Nyang hana setuju daripada geutanyoe nyang beukeureuja nyoe. Ha, bah. Ka inan mantong lôn peugah. Anak mantong hadanallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, nan di ruangan lôn rakan nyang mulia, ci sambong bak ureuëng laén lom. Gét, terima kasih. Jadi lôn sambong bacut. Jadi mengenai masalah kriminal di Denmark, nyan adalah hukum nyan awaknyan lagée hukum meukuta alam. Lagée hukum nyang di Aceh, lagée hukum nyang dijalankan di Brunei. Meunyoe peureulée keu contoh hukum meukuta alam nyang keuneuk jak u Brunei, nyan adalah cara-cara hukum di nanggroe geutanyoe ketika watée hukum meukuta alam nyoe ka tabangon. Jadi, untuk masyarakat Brunei keudroe, ketika diterapkan syariat Islam secara kafah, maka dimeureumpoklah méuh awak, mon minyeuk awak. Sehingga dari 5 juta jijok keu masyarakat tiep buleuen lagée gaji karyawan, maka jinoe meutamah 10 juta tiep buleuen dibi keu masyarakat. Jadi nyan hana piléh parot dikheun. Nyoe keu masyarakat hana piléh parot. Jadi, teutap dijok keu masyarakat 10 juta tiep buleuen. Nah, ketika masyarakat nyan keuneuk peureulée beuleubeh untuk bloe moto atau bloe segala macam lah, nyan harôh meukat. Tapi péng nyan teutap dibi 10 juta. Karena nyan untuk kebutuhan untuk pajoh dalam sibuleuen, ngon aneuk keuluwarga pajoh jieb susu. Ha, sehingga hana kekurangan. Pakon takalon di Brunei hana nyang gizi buruk, takalon. Karena nyan 10 juta dibi keu masyarakat. Geutanyoe di kolonial Indonesia nyoe 300 ribée ijok meureupah-reupah, meuantri hana keuteupeue. Nyan 300 ribée, ma meunyoe tabloe breuh siaré atau saboh sak padum, 200 sekian. Maka jih beda kehidupan nanggroe Brunei ngon nanggroe geutanyoe karena hukum, hukum hana dijalankan. Kemudian di Denmark. Jadi di Denmark awaknyan dikelola keudroe pih, peukheun, hasil. Contoh, meunyoe masalah pertanian, kentang, stroberi, anggur, kemudian, peukheun, apel. Jadi awaknyan dikelola keudroe dalam watée awaknyan panen 3 buleuen, sagai nyang na watée seu-uem, laén watée dingén mandum. Jadi panen jih watée masa 3 buleuen nyan. Nah, masalah industri meunan cit, nyang na awaknyan pabrik eungkôt, kemudian pabrik manok, pabrik bui. Ya, tapi jih peuudeb bansa jih dijok per buleuen. Gaji per buleuen keu masyarakat untuk nyang mantong keureuja nyan 30 juta tiep buleuen. Jadi, inan beda. Jadi, ketika aneuëk geutanyoe lahé, maka itelepon tanyoe, kon tanyoe telepon awaknyan. Itelepon tanyoe oleh pihak bank. Itelepon tanyoe meuseu dijak cok péng bak bank. Karena aneuëk droe singoh beungoh lahé untuk bloe susu. Meunan cara pelayanan, kon tanyoe jak lakée péng, jak meudahoh, jak peugah proposal keudeh. Kon, karena sistem di kolonial Indonesia nyoe meu'en proposal. Trok u luwa nanggroe nyoe meu'en proposal. Jadi pemerintah Indonesia peugah proposal u Libya, u Arab Saudi, u Qatar, peugah Libya, peugah proposal nyoe untuk lakée, untuk peugah jalan, bangun infrastruktur. Jadi meunan-meunan, jadi hana dupat cok lé péng. Sehingga ketika watée dijok péng lagée contoh di, peukheun, Libya. Libya pernah dijok péng 700 triliun dibantu dengan syarat utang. Tapi awaknyan walaupun ka talu ngon peukheun, istilah jih ka gasien, beda dengan watée masa Muammar Gaddafi presiden jih, tapi presiden jinoe awaknyan ka gasien saban lagée penduduk daerah laén, tapi beda dengan penduduk Indonesia. Sehingga awaknyan dijok péng, ijok keunoe u Aceh sekian, jadi harôh bayu utang dalam sithon nyan padum bayu utang. Diper lagée tanyoe pinjam péng bak peukheun bak bank. Meunan cara dipeugét. Nah, ketika seandai jih Amerika meunan cit. Jadi sehingga bak forum-forum, forum mantong tetap ilakée proposal awaknyan untuk ikirim proposal. Ha, jadi nyang hana dijok proposal adalah daerah, peukheun, Palestina, karena Palestina mantong dalam keadaan perang. Seandai jih hana prang, Palestina nyan dilakée péng. Bahkan ketika ka damé, mungkin ka merdeka Palestina, singoh nyan awai Indonesia lé proposal keunan ipeuduek, ilakée bantuan, ilakée kamoe ka lheueh membantu rakyat Palestina nyoe ka merdeka, awak nyoe kamoe lakée péng, proposal dalam bentuk proposal untuk peugöt infrastruktur kamoe. Nyang meunan. Jadi, taubah hana tapeugah nanggroe kolonial Indonesia na nanggroe proposal. Meunan dari lôn bacut, barang kureueng lakée meu'ah, tulak kantô. Jroh, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tulak kantô menerima. Mister Naga Bonar, silakan. Troh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu ureueng droe dum. Saleuem mulia, saleuem peujuangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyoe bak lôn rasa, uroe nyoe lagèe nyang ka Beurayeuk bacut rakan. Lagèe nyang na trang tu? Halo? Na trang? Tes. Beurayeuk bacut teuh kawan. Tu, halo. Laén na trang. Halo, tu. Trang-trang, tapi halo. Oh, halo. Karena jiôh mungkin, oh. Nyang bang na. Deuh, deuh, kan, Ngku? Deuh, deuh. Kiban na kopi ka keunan na deuh, na trang, na trang kopi, oh. Nah. Ka, ka. Trang, trang. Cukup gleh su, lagèe kok lam lam. Lanjut. Jroh. Lam lam. Ruah. Jadi, bak lôn rasa kan, lagèe nyang ka geupeusampoe lé Teungku nyang di watèe bunoe, Teungku, peue bunoe, Teungku semua tahu, siapa aku. Jadi, berbicara tentang negara maju. Ha, negara maju kebanyakan berdasarkan daripada ketentuan-ketentuan nyang nanggroe nyang na sultan. Mesti nanggroe na sultan, na raja, mesti nanggroe nyan makmu. Ha, padahai uroe nyoe geutanyoe Aceh kan leubeh awai dan memiliki dalam hai dua boh nyan. Jadi uroe nyoe cerita nyan bukan lagèe cerita monarki. Jadi oke. Jadi jinoe nyang peureulèe uroe nyoe takembangkan, berarti nyoe jeuet takalon uroe nyoe secara kasat mata atau secara lahé atau secara batin kiban. Uroe nyoe peue nyang geupeubuet uroe nyoe di Teungku Fajri? Naga Bonar, beuraya bacut teuk, beuraya bacut teuk su. Halo. Nyang ka ubit. Ada kena video? Ka ubit su, meunoe rayeuk su. Pakon man, mungkin jaringan di sinan, inoe jaringan normal. Nan pakai handset nah. Nan pakai handsfree, handset. Ha, neupeuto, neupeuto bacut teuk. Peuto bacut teuk. Halo, na jeulaih? Na jeulaih. Beutôi ngap. Ha, nyan jeulaih. Halo, tes, tes. Tes. Ah, ka gak, ka gak. Bunyi beutôi ngon HP bacut. Jadi lôn peujak bak inti ju, na trang ka tu. Ka, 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 ka. Lagèe saboh jagrong dua tu. Jroh. Jadi uroe nyoe nyang peureulèe tateupeue lé geutanyoe, berarti uroe nyoe na delegasi daripada SNDF, uroe nyoe ka teuka bak geudong PBB, ya. Nyo, nyo. Lam arti kata uroe nyoe geutanyoe harôh tasyukuri dan kiban tapeugah beutôi-beutôi menghargai putra nyang ka deuh ateueh nyang takalon uroe nyoe. Uroe nyoe neukalon persoalan jih kon ngon siôn keureutah sagai. Berarti perang grafiti nyoe jeuet takheun ju uroe nyoe alhamdulillah ka jroh. Aman. Dan ka na ceulah untuk taseumiké kiban ukeue. Jadi masalah uroe nyoe teujadi lagèe uroe nyoe dipeugöt bak koran Serambi lagèe meunan untuk jipeugoyang peujuangan bansa Aceh, nyang darah Aceh nyoe meusti hana akan meulabu uroe laén. Jadi nyoe hana peureulèe tapiké pola, nyoe lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Pola nyang kadang uroe nyoe jipeugah meunoe, jipeugah meudéh nyan hana peureulèe tapiké. Karena pakon hana keumeunangan bagi geutanyoe dari ureueng nyan. Karena pakon geutanyoe peureulèe tamita keumeunangan keudroe teuh. Toh droe teuh na kheueh nyang saboh darah teuh seulaku nyang beutôi-beutôi na darah peujuang dan darah bansa Aceh nyang beutôi-beutôi nyang na geukeubah lé darah peujuang lé indatu lam badan droe nyoe. Jadi nyang keu nyan nyang tapeutimang, insya Allah nyan akan teubilah lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Dan geupeugah lé gurèe-gurèe nyang ka u likot dan bunoe pih na geupeugah nyang lagèe meunan, lam arti kata, nyoe kheueh watèe geutanyoe akan meupilah ié ngon minyeuk. Ya, meunyoe bahasa tapeugah, akhé fase nyoe kan. Jadi posisi jih uroe nyoe geutanyoe nyoe dalam tapeubuet nyoe na kheueh tamumat bak hak bunoe kiban nyang bak hak. Jadi bak dasar nyang geukeubah lé indatu teuh na kheueh meuhuköm meukuta alam Al-Asyi. Nyang ka geukeubah lé indatu dan keu nyan. Jadi ho mantong tajak beu keu istilah jih tapeujuang Aceh nyoe beureumacam-macam cara, macam-macam lini. Nyan ban, ateueh nan bansa Aceh uroe nyoe nyang na darah meusti na jalan dan akan geupeubuet peukara-peukara Aceh Merdeka nyoe. Contoh uroe nyoe nyang kana keumeunangan Indonesia keudroe mantong jeuet keu alergi ngon siôn keureutah. Wab ituléh lé lhèe boh wilayah Indonesia uroe nyoe, na kheueh Papua, Maluku, Free Aceh. Free Maluku, Free Papua. Jadi uroe nyoe nyan jeuet takheun ju Indonesia kebakaran jenggot. Ha, dikarenakan siôn keureutah. Nyan seupôt usaha, usaha bansa Aceh. Kehendak saboh, kehendak Allah. Jadi tengok nyan, di sinan nyan jeuet taboh, jeuet tacok saboh peungalaman. Karena perjuangan Aceh nyoe mesti Allah Taala nyoe geutulông geutanyoe. Dengan geutanyoe tetap itijak kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan geutanyoe bèk tuwoe sabe-sabe geutanyoe tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Insya Allah, perjuangan Aceh akan meujak dengan secara nyang jroh. Meunan ilèe bak lôn jroh, neulanjut ju lé, kiban tetap geutanyoe seumangat dan doa sabe geutanyoe keu rakan-rakan uroe nyoe nyang secara duniawi, uroe nyoe teungoh geupeubuet lam geudong PBB, na kheueh geudong PBB nyan, na kheueh geudong Perserikatan Bangsa-Bangsa, tiep-tiep bangsa uroe nyoe meusti keunan nyang jimeungadu. Bila na ureueng nyang laén-laén pola, biarkan saja dia berkata apa, meunan bahasa jih takheun. Jadi geutanyoe tetap istiqamah bak buet droe teuh, karena pakon, geutanyoe talakèe pertolongan tetap kepada Allah. Karena geutanyoe tetap itijak bunoe kepada Allah. Jadi meunan bak lôn mantong lé rakan-rakan tetap istiqamah dalam buet nyoe. Jroh, terima kasih. Jroh, kana na sambung. Saban geunaséh, rakan-rakan banmandum nyang mantong seutia terhadap perjuangan indatu tanyoe di sabe kru seumangat bansa Aceh. Beuiwoe keu seumangat, lagèe seumangat indatu teuh kiban geupeujak jihad dan syahid. Meunan keu uroe nyoe bak cuco-cuco nyan, tanyoe. Beu-ék tapeubuet, tameulakèe bak Po teu Allah. Karena tanyoe hana pat tameulakèe ma laén, laén bak droe geuh, karena gobnyan nyang po hak. Berarti insya Allah keumeunangan ka na bak geutanyoe ureueng Islam. Ka na bak pahlawan-pahlawan Aceh uroe nyoe. Hana pat taeu, lagèe geupeugah bunoe di rakan. Ngon siôn keureutah mantong awaknyan ka goyang. Ya. Gohlom geubeudôh para peujuang, lagèe jameun. Geumeusoe-meusoe meurincong lam keuieng, geudeuk geu-eu kaphé nyan, lub geutôb. Berarti keukuatan na bak droe Po teu Allah, man tanyoe lagèe geuyue sagai lam syariat, kiban tanyoe geupeugah lam syariat. Le-le bah lam syariat geuyue, meusti cara mita raseuki nyang ban. Tapeubuet lagèe nyan, geubri raseuki, meunan cit peujuangan. Tapeubuet kiban-kiban geunaréh, ya, bèk meulingkeu-lingkeu geunaréh. Jeuet meulingkeu geunaréh ka jeuet keu munafék tanyoe. Jeuet keu ureueng murtad, sehingga tapeu-Islam droe teuh uroe nyoe, hana arti. Berarti tanyoe jaga geunaréh. Sabab bunoe, lawét nyoe logika di Aceh. Atra salah, bai peubuet sabe-sabe tantang ka jeuet keu bu. Contoh meuseu awak aneuk muda jinoe meu'en game domina nyan. Ikeue keumai ka jeuet meu'en, nan ka adab bansa Aceh. Padahai meu'en judi nyan, ha? Neubi péng ma, 50 lôn na depo, meunan ka teujadi Aceh. Ka biadab ka. Padahai ata nyan salah. Tapi deungon biasa ipeubuet ata salah nyan sang-sang ka beutôi. Nyan teujadi hal-hal nyan. Tameulakèe bèk roh bak peujuang ata nyan, bèk meupeudong ata salah nah. Jadi bèk sulet keu panggai geupeugah, kanjai keu laba. Nyoe kana nyang mulia, mungken hinan keuh tacok intisari. Kana uroe nyoe nyang ka meunurot lôn, lheueh hana lé paduka ilôn seundiri pribadi, tameulakèe beupanyang umu, beusehat badan, beusehat pikiran keuh, na kheueh bak agama Allah. Nyoe kon meuikeue droe lôn peugah, ilôn sabe-sabe lôn peugah. Kana le that cerdas aneuk bansa, sehingga nyan hana meubeli nyang hak geupeugah hak, nyang batil geupeugah. Tapi nama jih keukurangan, gobnyan sidroe manusia, ya, kon maksum, teutap na. Jroh meunan, teurimong geunaséh. Ya, tulak kantô. Jroh, teurimong geunaséh gurèe dan teungku-teungku banmandum. Lôn mungken teulat lôn ék bacut. Anak ku, lôn pih ban dah lôn ék nyoe pih. Ban lôn tamong pih tanyoe, ban on. Lagèe nyan. Gèt neutambong-tambong laju bacut-bacut tapo lé lôn jadi meunyoe lôn keu operator nanti, bertentangan ngon gurèe nyang laén di dalam kan. Lagèe nyan. Terima kasih. Gèt, lanjut. Bah Teungku Fadlun laju tauziah bacut laju nyoe. Keu kamoe nyang do-do that-that mantong, dan do wali nyang keudroe neutem peugah-peugah. Lé do keu awak kamoe, lé do keriting tu. Ha, ha, ha. Jeuet Teungku Falun, silakan Teungku Falun, kamoe meudeungoe tauziah droe. Ha, semoga beujeuet bermanfaat bagi bangsa deungon mandum ureueng Aceh. Assalamualaikum. Good, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lôn peusingkat mukadimah karena nyoe pih ka malam, lôn teulat lôn ék na buet meunoe bacut. Syukur alhamdulillah, pujoe keu Allah, deungon kareuna riza dan kudrat Allah, geutanyoe ka geubri sehat oleh Allah sehingga ka meusaboh dalam jamaah Aceh Merdeka. Tapi na ureueng laén nyang deungoe hana masalah. Selama diikuti aturan dalam hon nyoe kan. Ya. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem saban sari meumandum geutanyoe umat Nabi Muhammad. Rab tiep uroe, rab tiep malam tameuucap, tameusyahadat deungon kareuna akidah Islam nyan. Jadi, peue nyang geupeurintah lé Nabi teutap tapeujak dan tadeungoe peue mantong di dalam hadis geuh nyan, di dalam sunnah Rasulullah nyan cukup penting bagi geutanyoe. Tapeumulia sabe amanah-amanah nyan, sehingga geutanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang luar biasa perjuangan Rasulullah, sehingga geutanyoe meumandum pah pih han ék tapeujak 100%, ubé ék tapeubuet, meunan kheueh perjuangan. Sabab perjuangan Aceh nyan perjuangan Islam. Man pakon na cit ureueng Islam hana item peujak nyan, ya, eunteuk jeuet tabahai. Nyang keu lhèe, geutanyoe saban sari tameudoa keu ureueng syik geutanyoe, keu pahlawan Islam geutanyoe, khusus jih di negara Islam Aceh nyang ka awai geutinggai geutanyoe. Wabil khusus Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, sidroe ulama rayeuk geutanyoe, sidroe peumimpin geutanyoe, sidroe simbol perlawanan terhadap bangsa murka blah di laôt nyan, sidroe deklarator Aceh Merdeka, wali negara kedelapan, nyang beserta peungikut-peungikut droeneuh nyan ka awai geutinggai geutanyoe, ka syahid di jalan Allah. Tameudoa lé geutanyoe, banmandum teuntra mujahidin fi sabilillah Aceh nyan beugeubri pahala syurga oleh Allah, pahala syahid. Meunan cit di geutanyoe nyang tinggai nyoe, beutameujroh-jroh, tameugét-gét, sekalipun hana tajak keudeh u geudong PBB, tameudoa keu dua droe pahlawan geutanyoe nyang mantong udeb nyan. Mungkin sampai tanggal 2 atau tanggal 3 Mai. 3 Mai berarti buleuen 5 ukeue nyoe. Beubèk tupèh jaroe gaki keudua droeneuh nyan, Teungku Fajri dan Teungku Anif. Sabab ka geuwakili geutanyoe, ka geusurak di dalam geudong nyang cukup meugah nyan. Kadang na ureueng sekalipun péng jih dikeureuja saban ngon peunjajah miliun-miliun péng jih, nyoe keu bahasa Aceh lah, miliun-miliun, puluh miliun hom kan. Anjih jak keunan. Payah meulumpoe. Nyan nyang asli lumpoe, bèk jak peugah lumpoe lé sipa-i ureueng Aceh meulumpoe. Nyoe tabalek lumpoe sigoe. Nyoe ureueng kaya Aceh nyang ka kaya ngon sipa-i, peu keu kontraktor, peu keu keupala dinas, peu keu gubunur sipa-i, bijéh Aceh, bijéh nyoe, bijéh jéh hom lah. Payah meulumpoe ya u dalam, bèk ijak u New York na péng, tapi tamong lam geudong nyan kalon teuntèe jeuet. Meunan kheueh hikmah di sebalik hidayah Allah di dalam perjuangan nyoe. Hanya dua droe ureueng nyan goyang dunia sampai Komisi 1 DPR RI sipa-i di Jakarta. Nyang Komisi 1 kan bagian politik luar nanggroe, khusus jih awaknyan menyangkut tugaih pokok jih awaknyan Komisi 1 biasa lalu nah. Sigohlom tameudoa tapeugah bacut. Tapeugah ulèe. Jadi Komisi 1 DPR RI tugas pokok jih nyan mengawasi situasi kondisi menyangkut dengan badan intelijen, politik luar nanggroe, keamanan luar dan dalam, mensiasati setiap kebijakan banmandum fraksi di DPR untuk dipeugét saboh analisis tentang stabilitas ekonomi, stabilitas poleksos budaya hankam itu. Politik, ekonomi, budaya banmandum nyan na bak Komisi 1 biasa jih. Nyan tentang politik luar nanggroe dalam sampai badan intelijen awak nyan. Jadi dum nan bang Teungku Fajri geukhém-khém keudroe ngon Teungku Anis awak nyan ka gatai punggong weh. Ka tutong janggot nyan keu bahasa nyan. Di sinan keuh nikmat perjuangan. Sabab nikmat perjuangan nyoe hana dirasa lé ureuëng nyang hana berjuang. Nah, jadi meunyoe teuntara Tuan na nyang Nyoe komite jeuet geutôp mi that? Tôp mi lé komite deungon peugah bang agam. Aduh. Oke, terima kasih. Jadi di sebalik hikmah perjuangan nyan nyang jeuet rasa nikmat perjuangan nyan ureuëng-ureuëng berjuang. Maka geutanyoe watée tapeugah haba tentang Aceh nyoe hana peureulée berapi-api tetapi tanikmati. Karena sekalipun teungoh teudong Aceh merdeka, geutanyoe tapeujeuet buet saban cit saboh pingan kan. Tasôk luweue pih kon hana neuk sôk luweue dalam luwa, droe na droe sôk luweue dalam bak takue kon dalam cit kan. Jadi peue nikmat merdeka tu. Nikmat merdeka nyan soe hasoe bumoe Aceh nyan geutanyoe nikmati. Hana soe jeuet nyang peurintah kecuali bansa Aceh nyan keudroe. Nyan ka cukup nikmat. Tajak u meuseujid, tajak u meunasah, tajak keunoe, tajak keudeh, hana soe jeuet peurintah. Uroe nyoe neukalon watée pandemik. Pi kheun nyan penyakit taun nyan pandemik bahasa Inggris, penyakit menular. Bahasa Inggris, bahasa Belanda kheun besmetten. Bahasa Inggris nyan pandemik. Penyakit taun nyan kheun penyakit jabrok. Jameun Nabi mantong pih kana watée keujadian di Madinah, Nabi geupeurintah bahwa han geubi teubiet dari Madinah nyan, han geubi tamong ureuëng nyang dari luwa Madinah. Nyan biasa. Tetapi di sebalik nyan, menyangkut dengan jamaah teudong nyan watée seumbahyang hana yue peujareueng lagée buet-buet Yahudi baroesa i Aceh. Sampai sipa-i tamong sesuatu lam meuseujid. Ureuëng Aceh jitamong harôh jamaah meukleh-meukleh kan. Nyan teuk tabahas. Saboh kewajiban bagi geutanyoe peujuang untuk takeunang peujuangan nèk indatu geutanyoe nyang ka awai geutinggai geutanyoe. Ulôn lakée bak ureuëng droeneuh sigoe sapo neupeutrok Fatihah lam até mantong nyoe ka malam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Beugeubi pahala syahid, pahala syurga keu nèk indatu geutanyoe nyang ka awai geutinggai geutanyoe dan geutanyoe beujeuet keu generasi teurimong amanah. Jadi di sebalik nyan, ilôn pih bèk tuwoe teurimong gaséh keu Teungku Hos ureuëng po rumoh dan nyang ulôn peumulia ureuëng droeneuh banmandum. Na gurée lôn di sinoe, na lôn. Jadi banmandum geutanyoe saban sari, kon nyang tajak beutingat teuh keu Aceh nyan, karena Aceh nyan harta pusaka geutanyoe. Teutap lôn peumulia ureuëng droeneuh meunyoe di garéh peujuangan. Ilôn hana lôn peumulia cuak, hana lôn peumulia bijéh-bijéh lamiet nyang ka dikeureuja saban ngon sipa-i, berarti rakan musoh nyan musoh geutanyoe. Nyan kunci jih, lagée geupeugah droe keu wali. Ya. Soe mantong ka dikeureuja saban ngon musoh, soe mantong ka dipeukheun dikeureuja saban ngon musoh, dideungoe peurintah musoh, dimeungon ngon musoh, nyan musoh peujuangan. Musoh wali, musoh neugara. Jadi hana peureulée tajak bahai pakiban RAD, RAS nyang nyoe jih nyan, berarti setiap nyang keu ata wali musoh neugara kan? Kan simple. Keupeue sakét-sakét ulée. Jadi bunoe seupôt, lôn na lôn ék sibak grup nyan. oleh pihak ureuëng nyang hana seunang deungon peujuangan geutanyoe dikheun. Nyan ureuëng Aceh dua droe nyang di PBB nyan ka dimeulumpoe. Ureuëng nyan piléh peugah mencari sensasi, nyan kheun bahasa sipa-i bunoe, ikheun lé awak sipa-i. Ha, jadi jeuet talawan, takonter lé geutanyoe, tabi penjelasan. Ilôn ka lheueh lôn bi penjelasan bunoe nyoe lôn ulang sigoe treuk. Sabab penjelasan lôn meunurot lôn, peu kheueh beutôi atawa han, untuk jeuet tauji. Soe nyang peugah fitnah, ureuëng nyan kheueh nyang galak peugah fitnah. Soe nyang peugah gagal, ureuëng nyan pih ureuëng gagal. Nyoe na Ayub ureuëng nyang hana ék. Soe nyang peugah wali peumeurintah pura-pura, ureuëng nyan kheueh nyang beupura-pura uroe nyoe. Soe nyang peugah nyang keuji, ureuëng nyan kheueh nyang keuji. Keutika para peujuang watée geupeujak buet sabe lam babah teubiet nyang gét, nyan geukheun peujuangan nyang suci. Kareuna tanyoe hantom tapeugah keu gob, hantom tapeugah hak gob. Nyang tapeugah hak geutanyoe icok lé gob. Jadi nyang dipeugah geutanyoe mencari sensasi, nyan keuh ureuëng peugah nyan nyang mencari sensasi. Keutika talop tabuka dasar ilmiah, dasar legalitas, dasar huköm Indonesia nyan taubah jih nyoe taboh makna aneuëk miet hana ayah hana ma. Aneuëk ram manyang hana jeulaih. Pakon? Hana wilayah awaknyan. Hana bansa awaknyan. Toh wilayah awaknyan? Nyoe lôn ulang ata bunoe seupôt. Hana. Meunyoe di Aceh, ata bansa Aceh. Hai tanoh Aceh, wilayah geukheun. Daerah berdaulat, nyoe bahasa Inggris kheun nyan sovereignty. Kedaulatan, daerah yang berdaulat. Oke. Tajak Medan, ata Batak. Nyoe di Tarutung, di daerah Tapanuli Utara, Tapanuli Selatan. Meunyoe daerah Medan bagian utara, nyan ata Melayu. Melayu Deli. Daerah Pematang Siantar sampai Asahan, sampai keudeh u Tanjung Balai, kan? Jadi, peue jih awaknyan? Awaknyan hanya sebatas nama, hana takheun bansa, karena Indonesia terdiri dari bangsa-bangsa. Bangsa Jawa, bangsa Maluku, bangsa Sunda, bangsa Banten, bangsa Betawi, bangsa Bali, bangsa-bangsa sampai bangsa Ternate. Oke. Man pakon kana Indonesia? Payah tatanyong, pakon kana aneuëk droeneuh? Kana ka lheueh meukawen. Pakon teubiet aneuëk? Mungkin lheueh dangai aneuëk nyan. Pasti na proses perkawinan kan? Antara menyampu sperma ngon ovum. Terjadi pembuahan. Preh lé geukarom lé ma deh, geutanyoe karom nyan bahasa manok. Lakée ma nyoe agak hai ka malam. Dak boh manok nyan ka ikarom cit lé ma. Jéh lah boh manok. Meunan cit geutanyoe, cuma karena tanyoe makhluk yang mulia, menjadi khalifah di bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Ha? Mengandung geukheun. Ha? Meumé, meumé bahasa Aceh, geumé. Bawa di jadinya, geumé-mé geutanyoe lam pruet mak. Lahé lah geutanyoe. Sedangkan Indonesia soe peulahé jih? Soe karom Indonesia nyan? Sampai lahé. Ureuëng tabuka ureuëng nyan mandum. Nyang iteupeue lé Profesor Pancasila, nyang iteupeue lé Gubernur Pancasila seluruh Indonesia. Kon cuma di Aceh. Termasuk teungku-teungku Pancasila, kon cuma di Aceh teungku Pancasila. Jawa, Jawa mandum nyang teungku Pancasila. Sabab NU, Muhammadiyah, Ahmadiyah, keu hana teupeue-teupeue dum, nyan hana cita-cita mendirikan negara Islam, ya. Islam nyan hanya sebatas di bak babah, ya, hanya sebatas rutinitas. Tapi hana destination, hana tujuan udeb awaknyan. Parlemen 90% dikuasai lé ureuëng Islam, tapi pakon hana ipeugah negara Islam. Maka watée tabuka Soekarno nyang bagian daripada antek Yahudi, Yahudi Belanda, Yahudi Amerika, ipeugét Indonesia nyan, nyan kong kali kong penipuan Soekarno, dan di likot Soekarno lah penipuan Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa. Watée Perang Dunia Kedua nyoe ata bunoe seupôt umu. Pakon tapeugah nyoe? Karena si Soekarno nyan dipeungeut Abu Daud Beureueh, dipeungeut tokoh-tokoh Islam. Tujuan jih picrok Belanda, ipeugah Belanda nyan musuh bersama. Ketika lheueh picrok Belanda, dipeungeut dengan preambul pembukaan Undang Dasar 45, di sinan na mengandung, ha? Bak Pancasila pun nyan kan dipeugadôh nyan. Ha, bak pembukaan jih pih dipeugadôh syariat Islam nyan. Digantoe kan, mandum. Ci neubuka ureuëng droe, bék lôn sampai peugah habéh. Keutika lheueh dipeungeut, dipoh raja-raja Kesultanan Islam, dipeutinggai Raja Jawa uroe nyoe nyang geukheun di Hamengkubuwono ke-9, uroe nyoe ka 10 kan, di Yogyakarta. Nyan ka mendirikan negara dalam negara awaknyan. Sabab awaknyan hana ipiléh gubunur jih, tunyok sampoe uroe nyoe turun meurun-meurun di. Pakon inan jeuet, pakon teumpat laén han jeuet. Berarti deuh that bahwa Jawa nyan leubeh daripada ureuëng laén. Seakan-akan Indonesia nyoe Jawa, Jawa nyoe adalah Indonesia. Maka terjadilah sistem transmigrasi nyang ipeujak lé Soeharto, bukan Soekarno. Jadi Soekarno ipeungeut banmandum ureuëng Islam, raja Islam, dipoh mandum, ipeudong Indonesia ateueh peurintah Yahudi. Watée tapeugah lagée nyoe kan, na umat ka teukeujot-teukeujot kan. Payah tabuka uroe nyoe, malah treuk neuteumanyong watée lôn ka lôn tom. Nyak tabuka, pat nyang lôn silap, nyak jeuet neukoreksi, pat nyang hana beutôi, nyak takaji uroe nyoe. Keutika dipeugah Belanda nyan kafé, picrok Belanda musuh bersama, pakon hana dikembalikan kesepakatan picrok Belanda bersama nyan, Aceh dipuwoe bak Aceh, Melayu Deli puwoe bak Melayu Deli, Melayu Sriwijaya puwoe bak Sriwijaya, Padang woe bak Padang, Jawa woe bak Majapahit, Pajajaran geukheun Sunda woe bak Pajajaran. Meunan cit seluruh kerajaan Demak Islam dan sampai Ternate, sampai Banjarmasin, Mulawarman, sampai seluruh Indonesia. Hana peureulée jak peudong Indonesia. Karena ketika ka dipeudong Indonesia, timohlah nyang ikheun founding father. Pendirinya, nyang cok manfaat nyan, nyan keuh awak peudong nyang ikheun BPUPKI atau PPKI. Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia nyoe geukheun bandit nyang paleng rayeuk. Lheueh dipeungeut seluruh tanoh jajahan Belanda nyan untuk prang Belanda, ipeugah pada ilmu prang hana sapeue tan. Dengan Perang Dunia Kedua, merdeka dengan sendiri jih Indonesia nyan. Hana dimuprang, hana sapeue, dipeungeut ureuëng Aceh bak generasi 45 nyan, dia Teungku Daud Beureueh pih hana geuteusoe droe geuh, ka geujak bergabung droe geuh ngon Soekarno. Sedangkan Soekarno jih misi nyang dimé jih adalah misi Yahudi, misi sekulerisme. Hai kon nanggroe agama, ikheun sekuler bèk salah tu. Jadi keu ureuëng droeneuh tanyong, peue maksud ikheun Marxisme, sekuler, nasakom, nasionalis, agama komunis, peue nyang maksud ma komunis? Hana peue-peue jeuet tabuka inoe. Mila peureulée paih guru-guru sipa-i keunoe nyang jeuet tadebat. Jadi, peuet boh strategi sampai limong boh strategi Soekarno dipeungeut ureuëng-ureuëng Nusantara nyan, sehingga gadôhlah kedaulatan negara-negara Kesultanan Islam di bumoe nyan, sehingga ipeudong Indonesia demi kepentingan penjajah cit. Toh penjajah? Penjajah Yahudi. Amerika. Amerika berjasa untuk ipeumerdeka Indonesia, dibina Indonesia, dibentuk Indonesia, tujuan jih untuk dipeugadôh Islam Nusantara. Nampak? Sedangkan watée dirayu untuk peudong nyan Aceh merdeka, bukon, Indonesia merdeka, ipeugah, geutanyoe akan tapeudong nanggroe Islam. Ternyata NU, Nahdlatul Ulama, organisasi Islam terbesar, tetapi jih hana memiliki cita-cita untuk mendirikan negara Islam. Meunan cit Muhammadiyah. Meunan cit uroe nyoe bukti jih, teungku-teungku Pancasila uroe nyoe di Aceh nyan. Islam nyan hanya di dayah, Islam nyan hanya di masjid, Islam nyan hanya di rumoh, Islam nyan hanya di meunasah, di luwa nyan teutap geuhormati Pancasila nyan. Sedangkan geutanyoe ureuëng Aceh merdeka, no man, take your way, I take my way. Cok silop kah. Hana urusan kah inoe kon tanoh ma, nyoe nanggroe Islam dan peradaban Islam. Kan nyan kalimat Aceh merdeka dari perspektif perjuangan. Maka watée takheun Teungku Pancasila, ita buktikan secara ilmiah. Karena Islam nyan keu mainan geuh, keu teumpat geumaén-maén, deungon Islam nyan geupeukaya-kaya droe. Meunan cit dosen-dosen di Unsyiah nyan, dosen-dosen di universiti nyan, di seluruh aktivitas pih macam-macam, akademisi keuh macam-macam. Nyan hanya seubatai dimudeb di ateueh rueng Islam, dipeubloe Islam, dipeubloe sejarah peradaban Islam Aceh, dipeubloe kemegahan dan kearifan lokal di Aceh demi kepentingan eumpeuen takue awaknyan dan dikerjasama ngon penjajah. Nyoe sungguh sangat naif. Nyang geukheun biadab. Pakon tatita lagée nyoe? Karena uroe nyoe hana lé ureuëng peutrang adanya. Seuakan-akan ureuëng Aceh nyan ureuëng Indonesia. Padahai Indonesia nyan aneuëk teugeutip nyang hana meupat yah meupat ma. Hana meutaturi pih tan. Hana peradaban Indonesia. Nyang na kata Indonesia nyang meutuléh Pancasila, meutuléh Undang-Undang 45. Wilayah jih hana, bangsa jih hana, peradaban jih hana, bendera jih hana, Bahasa jih hana sapeue tan, pakon kana ureuëng. Ata hana ka dipeuna-peuna, nyoe keuh bahasa Aceh. Persis lagée Amerika cit kan, persis lagée Australia cit kan, persis lagée New Zealand cit kan. Pakon awai hana nanggroe. Nanggroe gob icok. Nampak? Karena Amerika nyan keudroe kon bangsa. Terdiri dari United States, 50 negara bagian. Na teupeue peue negara bagian? Ha? Ikheun federal. Karena di sideh disatukan 50 negara bagian nyan menjadi United States of America. Kon bangsa Amerika, hana jeuet kheun bangsa Amerika. Karena bangsa Amerika terdiri dari bangsa asli di Indiana, dan Amerika nyan trok dari berbagai suku bangsa nyang na di benua Amerika nyan, nyang geukheun United States of America. Nyoe lôn cok peutrang bacut. Dan Australia pih jeuet tapeutrang. New Zealand jeuet tapeutrang. Inggris nyan pih jeuet tapeutrang. Karena hana tho peugah ureuëng Aceh merdeka, kon sombong. Ipeugah ureuëng Aceh merdeka ureuëng bangai, ipeugah. Nyang ka bangai-bangai, nyang ka meunyeurah, ka ya teurimong peurintah dari Jawa, nyang ka teurimong pangkat dari Jawa, nyang ka teurimong gaji dari Jawa, nyang ka jeuet keu lamiet Jawa, nyan mantan-mantan Aceh Merdeka nyang tulo asée bangai. Nyan jeuet. Nampak? Jadi bék diak peugah geutanyoe cuma cari sensasi. Soe putra ji sensasi? Mi teupeue pih tanyoe datang nyang sensasi ya. Ureuëng Aceh hana geujak cari popularitas, ureuëng Aceh mantong sigohlom kebangkitan Islam, Aceh menjadi negara yang membangkitkan Islam. Peue lom popularitas ureuëng Aceh? Ka meuribée thon ureuëng Aceh nyang ka ituri lé dunia. Peue peugah sensasi? Yang mencari sensasi Indonesia, karena Indonesia nyoe teungoh itôb kebenaran, mencari pembenaran, kon dicari kebenaran, tetapi mencari pembenaran. Ipeugah ata jih. Bahasa gob ipeugah bahasa Indonesia. Hana nyang bahasa Melayu. Bendera gob ipeugah bendera jih. Padahai bendera Belanda, ipiek biru dengan merah putih. That aneh. Watée tabuka lagée nyoe, soe ci bantah, ci bantah. Neubantah nyang salah, nyoe nyang beutôi, ci bantah. Jawa nyan pih na peradaban, bangsa Jawa. Pakon ureuëng nyang jak peugah dari bangsa kai nyoe kan biadab. Meunyoe bangsa Aceh ikheun suku, mulu, takheun keu ureuëng, peukheun di, peukheun nyan, di Takengon, Gayo Lues. Aceh terdiri dari suku bangsa. Suku bangsa Aceh peue? Gayo Lues, Aneuk Jamé, Teumieng, Kluet, Aceh Selatan, Barat Daya, peukheun, ureuëng-ureuëng Gayo, ureuëng Pidie. Maka Aceh nyan menjadi United States cit. Kiban geukheun Aceh United States? Karena cap sikureueng nyan terdiri dari sikureueng boh raja bersatu. Soe nyang peusaboh raja di Aceh nyan? Ali Mughith Syafil Alam 1500 Masehi. Sigohlom nyan terdiri dari Raja Malikul Saleh di Samudra Pasai. Raja yang paling tuha adalah kerajaan Peureulak, kerajaan Islam Peureulak. Ha? Lamuri di Banda Aceh, di Indrapuri. Pidie di daerah Pidie. Di Lamno na Raja Islam Lamno. Raja Islam di Jeumpa, di Bireuen. Lingga di Aceh Teungoh. Maka buka mata kah hai lamiet-lamiet Jawa, bangai tulo asée ka abéh ka peubangai ureuëng Aceh. Ka keureuja bak Jawa, rumoh sikula ata tanyoe, tanoh tanyoe, neupeue ka baca buku bangai. Alah. Jadi poin jih, kalau pernah ureuëng Aceh nyoe geujak mita sensasi, geujak mita popularitas ateueh saboh keubaikan, hana teungku. Karena perjuangan Islam adalah ikhlas. Maka ureuëng Aceh nyan ureuëng nyang beriman. Syarat ureuëng nyang beriman berarti di sinan na ikhlas. Ketika keikhlasan nyan didasari oleh ilmu pengetahuan umum, ikheun ilmu konvensional, dan didasari oleh ilmu agama. Watée geupraktek lé ureuëng Aceh nyan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ditimohlah ikhlas, geukheunlah ciri-ciri ureuëng beriman adalah na lhée boh syarat. Meuileumé, ileumé donya dan akhirat, watée tapraktek na meufaedah keu ureuëng laén. Dan ikhlas. Paih peugah sensasi, ya peugah nyoe, ya peugah nyoe, nyang kheun nyan lumo-lumo hana ileumé, nyang ipeulara ateueh kurban-kurban Soekarno. Jadi soe nyang deungoe Soekarno uroe nyoe nyang geukheun kurban dari politik Soekarno akibat kebiadaban Yahudi nyang dipeulara Soekarno. Meunan ilée teutap seumangat istiqamah, wajéb lawan kezaliman, jeuet tadiskusi. Nyang hana seunang, nyang meurasa droe awak sipa-i ék sigoe. Atau Teungku Pancasila. Assalamualaikum kawöm sinaroe, aduen ngon adoe, tuha ngon muda, sambot saleuem lôn nyang na lam nanggroe dan di luwa nanggroe pih teutab lôn sapa. Teurimong geunaséh ateueh info kalam dari droeneuh Teungku Agam, alhamdulillah luar biasa. Ulôn sibagoe seuniman di Aceh sangat-sangat mensyukuri apabila nyan teujadi, nyang ka teujadi nyan adalah taungkap keumbali dan tabi masukan keupada ureuëng-ureuëng nyang hana muphom. Kareuna le nyang hana muphom, nyang meunan. Kareuna meunyoe tapeugah haba miseue jih masalah lagée nyan, ladôm kureueng seunang keu geutanyoe. Nyang meunan. Jadi, keupada syedara-syedara meumandum, lôn lakée meuáh cit beurayeuk that, kareuna meuáh cakap lôn peugah, lôn cuma sibagoe seuniman, cuma meunyoe jameun beureujeih peureunah di lôn gadôh siat kan, keudeh u Malaya 3 thon, di Cheras na siat, di Selangor, di Sepang, di Sungai Wie, Bangun Taman Tun nyan na lôn ideh, nyang meunan, ma ureuëng hana jiteupeue kiban lôn, nyang meunan na. Cuma nyang teupeue soe lôn, peukiban lôn, cuma gurée Raman sagai, meunyoe laén hana soe teupeue. Ha, meunan na. Cuma na boco bak rakan laén, cuma ilôn hana peudeuh-peudeuh droe, hana peugah droe soe, hana peugah droe nyoe jih. Ilôn sangat berterima kasih kepada ureuëng droe nyang mantong neusadari soe droe. Nyan meunan, nyan nyang sangat luar biasa lagée neupeugah tanyoe nyan luar biasa meunyoe meunurot lôn. Kareuna ureuëng ladôm nyoe ka beurgabong bak politik, maka jih geupeugah beda ureuëng tamong politik deungon ureuëng tamong KB. Nyoe jinoe neueu keudroe, ureuëng tamong politik begitu jadi langsung lupa janji deungon rakyat. Tapi ureuëng tam nyan meunan. Nyoe hana, ban ka droe-droe ka jeuet, nyoe bak meusumpah jameun, "Demi Allah lôn meusumpah, demi Aceh, demi nanggroe Aceh, rela harta korban, rela nyawöng korban." Meunan meuteumé dara barô di Medan meulapan boh, Lhokseumawe 10 boh, Banda Aceh 20 boh, Sigli 50 boh, Beureunuen 100 boh, Jakarta 200 boh, ka tuwoe keu sumpah rimueng gulong duek. Nyang meunan payah takheun na. Cuma lôn lakée meuáh kadang agak kureueng sopan bacut, kareuna lôn cuma hanya sibagoe seuniman. Maka yôh nyan na teuingat lôn peugét lagu, "Darurat, darurat, kekerap teusuet urat," nyan keujadian nyang jitimbak beureujeih moto. Nan, na lôn peugét lagu nyan. Sampai gurée Raman geutelepon, geutanyong pakon timbak moto lôn. Bak ureuëng nyan nah, man bék lôn peugah bak soe geutelepon nah. Óh nyan telepon teuk lôn geutanyong. Kupeugah kon, ilôn yôh nyan hana lôn ba moto droe lôn, lôn ék moto BE lôn peugah, dari Lhokseumawe lôn beurangkat u Banda Aceh. Jadi trok keunan u Sigli, daerah Lueng Putu nyan, meujibrondong teuk. Kareuna yôh nyan hana jeuet jak moto nyan, moto beurangkapeue hana jeuet lewat kan. Nyan meunan, jibrondong teuk. Ha, rupanya nyang brondong kon awak geutanyoe, awak laén nah. Nyan meunan, maka lôn peugét lagu darurat yôh nyan. Ya, jadi kepada syedara-syedara lôn banmandum, lôn sangat luar biasa apabila na ureuëng droe nyang mantong peduli, ya, meunan terhadap geutanyoe. Kareuna jinoe neukira keudroe laju jinoe nyang aneh that-that lôn kira keuh. Keunan nyang geukheun, Aceh Teungku, Melayu Abang, Cina Toke, Kafé Tuan. Ya, meunan. Di awak Aceh nyang hana seumayang pih kheun Teungku. Di awak Melayu aneuk miet pih kheun Abang. Keu Cina adak gasien pih kheun Toke. Di kafé hana tameukawen ngon aneuk pih kheun Tuan. Maka hana muphom cap, teuma nyoe lôn peugah haba seucara real memang. Teutapi, ya, beujeuet keu guyonan bacut, nyan meunan kan? Ya, nyan nyang hireuen lôn. Jadi, meunyoe bak peugah sumpah nyoe jih bak beuet sumpah uma teuh, hana tatu'oh peugah. Maka lôn cukôp hireuen lôn. Ya, meunan. Jadi, hireuen lôn pakon? Dubnoe ka jipeulaku geutanyoe, Aceh nyang bi modal. Ha? Tapi Aceh jeuet keu daerah teumiskin ban-ban nyoe. Cuma jinoe hom kadang ka kaya lom kan? Ya, meunan. Nyan nyang habéh lôn pike. Nyoe jinoe boh nan miseujih lagée nan Blang Padang. Nyan padahai ata ureuëng Aceh. Tapi kok nan Blang Padang, nyan keuh nan habéh lôn pike lôn. Maka mumang lôn. Ya, meunan. Jadi, kepada syedara-syedara banmandum, lôn cuma sebagai penghibur, maka jih untuk ukeue nyoe pakriban cara taseutôt lagée Nabi Sulaiman peugah. Ya, meunan. Nibak siuroe Nabi jameu'en dua ngon angén keulileng donya. Nabi neukalon cicém meusapat teungoh mupakat neugantoe raja. Nyan meunan kah? Nibak siuroe Nabi jameu'en Nyang sampai geukeulileng donya. Nabi geukalon cicém meusapat, teungoh meupakat neuk gantoe raja. Nabi geutanyong bak mandum cicém, "Toh siri katem lôn boh keu raja?" Jiseuôt jampôh, "Tuanku amphon, nyoe pat sigam lôn neuboh keu raja." Cuma jidamé lé cicém nuri, si Raja Wali taboh keu raja. Meunan-meunan lah, bèk lôn kheun panyang that, teuk kadang na nyang kureueng seunang. Nyang meunan. Sabab bunoe lôn na nyang kheun keu lôn. Apa lambak peubuet neukeunoe, na nyang kheun lagèe nyan lôn bunoe. Jadi, lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, kadang na nyang kureueng beurkeunan keu lôn, ataupun kiban nyang jih meunurot ureueng droeneuh. Nyang meunan lôn cuma sebagai penghibur. Oh, meunyoe peureulèe untuk lôn meulagu, jeuet lôn kheun lagu untuk meusaboh dua boh, ka meunan mangat terhibur. Cuma nyang kheun lôn, lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, kadang na sipatah kata dari lôn bunoe nyang kureueng menyenangkan ureueng droeneuh. Nyang meunan nyang jeuet lôn peugah ilèe. Pokoknya, lagèe nyan dilèe syedara meutuwah kepada Kanda Agam, juga kepada host, yaitu kepada syedara geutanyoe mandum di Aceh, ya. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, saleuem dari lôn keu adék, abang, keumuen, apa, macik, mawa, palie, pako, pabaka, pabitian, pamaun, dan apa segala apa nyang ka bergabung dalam room nyoe. Lôn sangat berterima kasih ureueng droeneuh kompak nyoe lagèe nyoe neubahas keu masalah nyan. Lagèe nyan dilèe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh Teung Pak Lambak. Teurimong gaséh sebagai seniman Aceh.